Some people na-asị m kedu ife mere m ji wee jee Zion. Ịma some people ama reason m ji wee gaa Zion Ministry. Bụrụ m anya. O nwere ife m chọrọ ịgwa unu taa. Rapụkwa ife a m na-abịa akọ iri. Ndị ụka bụ ndị ochi ka fa bụ. Ị na ife m na-ekwu, nwee ife jikọ mụ na ndị ụka. Ndị ụka bụ ezigbote criminal ekperima ka ndị a bụ. Anyị getiri m. Ife m ji Zion ụka m nwere Ebuka Obi gwọrọ ọgwụ ego. Agwa m gị otu a onye. My people, wonder shall never end. E don happen again, e don burst o. Hey, things dey happen o, my people. Make una come listen to this lady doctor for wetin e talk, wetin carry am go Zion Ministry, wetin e go do for there. My people, wonder shall never end o. E say e go there, say e be wan use the pastor take do richie richie o. Na wetin carry am go. Hey, wonder shall never end. Na this video so, na e dey trend o. When e come come out, e say na money na e go look for there o, no be another thing. Say na that one na e carry am go. Say ndị ụka say na wayo na e dey be o. Make e no come be say I too talk. I go leave una more una for listen to this lady doctor wetin e talk o. Say e be wan use this pastor take do richie richie. Make una watch the full video and I go see una ending of this video so that we go analyze this matter wella. Onye elili eligo ya, adịghị enye change. Ee, ọ mụnwa bụ Anụ Ebe na Ndụ. Ọ bụrụ na taa ka ị na-watch m before, ọ mụ bụ mmanwụ mụ na-ebe. Ee, enwere ka anyị si wee kwado nke ikpeazụ a. Anyị ga-eti mme. Some people na-asị m kedu ife mere m ji wee jee Zion. Ịma some people ama reason m ji wee gaa Zion Ministry. Mepere m anya. O nwere ife m chọrọ ịgwa unu taa. Rapụkwa ife a m na-abịa akọ iri. Ndị ụka bụ ndị ochi ka fa bụ. Ị na ife m na-ekwu, nwee ife jikọ mụ na ndị ụka. Ndị ụka bụ ezigbote criminal ekperima ka ndị a bụ. Anyị getiri m. Ife m ji Zion ụka m nwere Ebuka Obi gwọrọ ọgwụ ego. Agwa m gị otu a ụnyaahụ. N'ebe a kwa megodo m anya o. Ife m ji Zion ụka m mee gịnị ka m weli ya gwọrọ ọgwụ ego. I swear to God. Ntụgharị oyi ebu m aka. Ee? Ebuka Obi apịalụgo battery ndị be anyị well well. Anyị ga-eti nri. Ebuka Obi apịalụgo battery ndị be anyị well well. Ịghọtago eji eme ebe a dị efe office na-awakwa awa otu ada asị ndo onye elili elili ya a na-enyere change. Ụmụ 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 atụrụ Zion nke kpọọ m na phone asị mụ na m bịa Zion, ee, otiri m ego na account. Anyị na-eri ife mgbe ọrụ bịa kụọ na record m anya otu agwaghị otu a ụnyaahụ na ife m bịa ka m business ka m bịa lụrụ ma ọ bụ na ị mara ha na nna chekie na-echekie na efu ugwu mmen dị ka m doisiri na doisia. Ee, ya nọkata jee n'ụlọ ụka mmadụ na-akụ ya aka. Ee, nọ na na-achọ ekigodi elu uche nke ọ na-apịara battery ya eme ụdịrị ife a kwụnụ m anya o. Ndị mama ọfụma ma na business na mbe ghọtago ihe na-aka kusi ma ife a na-alụ ndị otu anyị ebe m n'igwe si ya nna ọkwa business m ka m jere o. And ekwenu m anya everything gagoro shop plug na ha gbara ego na-eti nya maka chi gbara ego na-awa awa otu a na-asị ndo agwa nga otu a ụnya ji asị gị na Jizọs abụghị scam na gịnị mere Jizọs Kraịst bụ onye ọcha ka ọ bụ mmadụ ibe gị ka ọ bụ. Jizọs Kraịst bụrụ ezigbote onye eriri eri n'onwe ya, onye eriri eri ka ị na-eso ụzọ ya na-agbọrọ isi ala. Ee, iwe sị m soro gị kpọbara onye eriri eri Jizọs Kraịst ịkpọkwara mmịa mmịa bụ achawo ekegirekọta m anya gwa ngotu anya na ebe a na-eme ka sị onye eriri erigo ya a na-enyere change. Erigo m Ebuka Obi rie Zion Ministry ife na nọ Zion erigo m pancha ma akụ Zion a na-eme eri erigo m ụlọ niile erigo m ụlọ office na-awa awa ekwonu m anya ahụ. Ee, ọkwa ịfụ ndị ụka maka chi anya ndị n'ụlọ maka chi anya ndị n'ụlọ bụgodo red eye. Iligo ndị be anyị, I swear to God, ili ndị be anyị eri. Ndị Afrịka butere ụka ihe anụnwa sị bịa akụba aka ndị ọcha nọ na manufacture na-arụ a lot of things nọ na-akụgbu onwe ya aka. Ịpụta ụtụtụ ịkpọnye n'ụlọ ụka na-akụ aka na-asị Chineke nyere ya aka, ụwa na-asa ya. Ee, ịmụ na-eligo yi. Abịa m ka m bịa tapụọ from oriri ele gị na na-aghọkwa aghọkwa, business man ka m bụ. I swear to God, ọ bụ na m nwere opportunity nwee Ebuka Obi gwọrọ ọgwụ ego. Obere ọgwụ m fechara akụ Zion ka o ji wee bịa nwa nke mmadụ kpọchie. Ife feri ọgwụ Igbo n'ụlọ ịmalikọ ọnụ Ebuka Obi ntị na nekwenu m anya gwa gị otu ahụ dị ya, otu a na-asị ndo. Onye akpara akpagokwa ya ahụ. Onye eriri eri gị a na-enyere oche enye. Ee, ịnụkata ehu native doctor nwere agba, nwere swag, nwere rank. Ee, ehu native doctor nwere agba, nwere rank. Ya nọkata batazia Mercy, so ife na-akụ aka. Na echekie ya na mkpala agba m nwere, agba m na-akpọ n'ala. Mpụta mba Zion ministry na-akụ aka. Ọ na-eme ọ na-erigo ife m bịara ebe a bụ business. Ana m ede Ebuka Obi, ife m na-achọ bụ akpa ndị Zion. Ebe a na-akọ iri na-akọ mgbu kwonu anya na nna anyị mgbe ọrụ na-aga na na-agbara ego na-eti na akpa ọrụ kwụọ megidezi onwe ozi onye na-akpọ m na phone, onwe ozi onye na-ajụ m how far, anyị etikwara ya ego. Anyị m anya na agwa gị otu ahụ na ya onye eriri eri gị ya a na-enyere change ma koli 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 irigo m Zion. Ọkwa akụ Zion a na-eme eri eme eri ife ije nwụ akụ Zion ama na onye ọkpọchi bụ onye eke ya. Ịma na ọ na-ene mata ya asị eze akụ anya. Ee, ọ na-ene mata ya asị eze akụ anya, ọ dị ya nka nka n'anya. Ọ ga-akpata ya asị bụ ka ike n'ụdị nke ya. Ịghọtago na aja ọsọ m kwukwara ya na the guy bụ ike o. At least the guy nwekwara more than three story building ya, o luchara two or three ka ọ four, amaghị m. Mana at least the guy bụ ike. Onye ka ije nwụrụ ụbọchị ya. Ịzagburu onwe ya na-aza akụ Zion. Ịma na m erigo yi, erigo ndị rie Ebuka Obi, bịa nwụkarịa mmụọ bụ azụ n'ebe ka ịkpọchie m ka ị mara ma ya nekwonu m anya ya la akwụkwọ ụla that day. Ọgbachi bụ na ịkpọchigodo m sef before 24 hours na awa awa onye bụ na nwoke nwere agba agba na-akpụ na ife mkpọkpọ international mafia. Jụọ ese na ife mbụ bụ international mafia na adị m use my number 6 all the time because achọrọ m ka ọrụ m kasị ya. Ife mbụ bụ international mafia. Ụbọchị ihe anọkata ihe agba n'aka n'ebe m nọ bụ onwe ife mere n'ogbe ibe m n'igwe before 30 minutes ọ bụla menye oke the prime ma na onwe ife m na-eme na ebe a na-akọ icha m na anyị nọ n'ofu ụgbọ. Be a fool and get what you want. I get me. Ọ bụrụ ma ili ndị ụka office is allowed. Ndị ụka bịa na-ebu battery ndị be anyị. Ndị ọcha bịa buru battery ị nọ n'ụlọ ụka na-akụ aka na-efe mmadụ ibe ya. Ịmakwa na ọ ka mma jee chọọ ofu ihe ekwu ofe bịa n'ọnwa ka ife mmadụ ibe ya. Ee, onye nwụgo ọgwụ ya lekasịgo. Ee, etie etie amen. Asọkwa nge believe na believe na ebe ọ bụ na believe na okwukwe yi ọ ya azọ yi. Mana ife na-agba yi bụ na-erigo yi. Mụ abụọ anọ n'ebe eluigwe m Ebuka Obi ihe ndị Zion na-awa awa na na-akọfusi akụkọ agwa nga etu ahụ na ya. Ife mbụ bụ international mafia a na-amara aka. Ọ bụ na isi taa ya ahụ ị bịa mee m arrest. Mgbe ntị na imegoro m arrest 24 hours na awa awa. Imenwo m arrest 24 hours na awa awa. Are you getting me? Sọsọ onye nwere ike mee ka o metụrụ m ife bụ onye be anyị, maybe na onye mụ na ya si n'ofu obodo. Iwe maka na ọ my brother ka ọ bụ. Gbaa nkịtị maka egbu nwanne ya abụrụ odogwu. Mana ife m bụkwa bụ international mafia. Aka ada ama ama. Ọ bụkwa ma na m asị ma odi anọ m Lagos na-ebi ime ya n'ike. Ife m bụ bụ mystic, ana m eme mystic, enwere m agba nwee rank. Ịghọtago? Onye ọbụla jee jụọ ese, onye ọbụla na mystic a na-alahụ ụlọ abalị, anyị na-abalị na-alụ ọrụ mmụọ na-alụsie ike. Anyị geti anyị na-asị ma odi ya ọ na-ele Lagos a nwa abịago m Lagos. Lagos ma mụ mma na-arụ. At least ụmụ ego anụ anapụta ndị chara ka nwee ego na-akụ fresh na Lagos a. Anyị geti me nọbịa na-ebi ime ya n'ike, anyị na-egwu egwu. Ada egwu egwu n'ilu ọha, ada akpọ Ghana Express. Agwa nga etu a ụnyaa. Agwa nga etu a ụnyaa. Onye eli eligokwu ya. Ada enye change. My people, shey una don hear everything for the horse's mouth. No be small something o. E say people dey ask am say wetin carry am go the church. E say now now e wan clear them, e wan tell them wetin carry am go the church. Say na the pastor na e find go. Say e be wan use the pastor take do richie richie so that e go get more money. Hey, wonder shall never end. My people, as I cross this video, I was choctolize o. They say wahala no dey finish for FB now. Wetin dey happen for there? The dragging, e come be like say na now na the dragging come worse pass than before. No be small thing o, my people. This little daughter bold and speak up. Wetin carry am go Zion? E say na the thing e be wan use am, no be say na go come. Una hear everything for the horse's mouth wey e for dey talk am say na the thing na e carry am go there. E be wan use the pastor take do richie richie. Hey, my people, wonder shall never end. E say they are liars. Say they be fake. All those kind thing wey they dey do. Say they be oshinduka. Wahala no dey finish o. Na here na I wan for leave una. Make una help me share this video so that e go reach another people hand.